Nwel 2019, kot Minister de Lagrikiltir e le Forestry Division, nou ena anvi lans enn kanpagn pou ankouraz lapopilasion dan lespri de Nwel, de plant enn sapin pou anbelir nou Moris. Pou lespri de Nwel, se boukou de bann fami pran bann brans sapin ki zot aste avek Forestry Service pou dekor lamezon, pou dekor lakour, pou selebrasion de Nwel. Se enn labitid, se enn servis ki Forestry Division ofer tou le lane, kot nou met an vant bann pie sapin, bann brans plito, ki Forestry Division met a la dispozision de lapopilasion. Ki nou met an vant, nou fer provizion de, dan lezanviron de 1500 plan. Hein, bann 1500 plan ki nou fer provizion pou vande o piblik a Curepipe, Kartie Militer, Abercrombie, Souillac avek Pamplemousses isi kot Moto. E plan la pe koumans vande apartir le 21 ziska le 24, 8 er a 13 er. Non, 8 er a 15 er. 8 er a 15 er, se 3 er apremidi. E nou bann ofisie ki pou laba. E sak plan ki enn personn pe vinn aste, enn Christmas trees ki pagn, pou sak plan, nou pe donn li, ofer li gratwitman, enn tipie Araucaria. Enn tipie Araucaria. Pou sak so plan ki pe aste, li pe gagn enn ti plan Araucaria. Se sa ki inisiativ Minister Agro Lindistri pe fer. Epi, zis apre, kan nou fini koup tou bann plan la, tre to lane prosenn, an zanvie, bann plas spesifik kot nou finn koup bann plan la, nou koumans travay, prepar later e anmemtan koumans plante lane prosenn, ranplas li pou nou kapav gagn li apre 3 a 4 an, nou kapav gagn bann pie pagn osi. E ou panse sa 15 an?